Shalom, perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta i bas wari Jumat enda, tanggal 17 April 2020. Si jadi bahan renungenta ibuat i bas Kolose 3 ayat 1 seh 4, bagenda katana, iogeken kami man banta kerina. Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus, e maka daramilah erta-erta si i Surga, i bas ingan Kristus kundul arah kemuhen Dibata. Bulat kal ukurndu nandangi erta-erta Surga, labo nandangi perkara-perkara doni enda. Sebab kam enggo mate, janah kegeluhenndu si tuhu-tuhu genduari la iidah doni enda, sebab terbuni ras Kristus i bas Dibata. Kegeluhenndu si tuhu-tuhu e mekap Kristus, janah asum Ia teridah pagin, kam pe ikut teridah ras Ia, dingen dat bagin i bas kemulianNa. Seh i jenda kerna pengogen pustaka. E maka perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, ipekeke ras Kristus, e me si jadi temanta perpulungen jabu-jabu sendah enda. E makana ate kami iogeken kami Roma 3 ayat 23 man banta, nina bagenda, "Kerina manusia enggo erdosa, janah enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata si mejile." Berarti manusia si erdosa enda pengkebetna ndauh sirang ras sura-sura Dibata. Cara geluhna ngikutken egona, cara geluhna ngikutken napsuna, cara geluhna ngikutken keinginan dagingna saja. Manusia si erdosa. Tapi berbeda adina manusia si enggo ngaloken Tuhan Yesus sebagai Juru Selamatna, maka cara geluhna, pengkebetna mejile bagi si ngena ate Dibata ibahanna, la ikutkenna sura-sura dagingna, tapi ikutkenna sura-sura Dibata. E maka dage mari sisungkun dirinta sekalak-sekalak, genduari enda kita si apai? Manusia si erdosa ntahkah manusia si enggo ngikutken ras si ngakuken Tuhan Yesus sebagai Juru Selamat? Adi nina i bas Kolose enda ndai, ayat si pertama nina, "Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus." Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus. Ya. Tentu enda dalam rangka peristiwa Paskah, maka jelas Kristus enggo naluken kuasa maut, enggo naluken kuasa dosa. Ya. E maka statusta genduari enda jadi sikerajangen Dibata kita, milik Tuhan kita. E maka perpulungen Tuhan, kita enggo ikataken enggo idaur ulang dari manusia erdosa, dungna jadi manusia si enggo itebus i bas dosa nari. Kita enggo ibersihken, kita enggo ibaharui, kita enggo hidup baru, ciptaan baru. Kita genduari e statusta. Ya. E maka kita sebagai manusia si enggo ertobat, manusia si enggo ngaloken Tuhan Yesus sebagai Juru Selamat, memiliki cara nggeluh si ngena ate Dibata. Pengkebet geluhta si mejile bagi si ngena ate Tuhan. Kai saja e? Si pertama lebe e mekap cara geluhta kita ndarami erta-erta si i Surga. Bahasa Indonesiana, "Carilah perkara yang di atas, di mana Kristus ada." Ya. Cara hidupta kita ndarami erta-erta Surga, mencari perkara-perkara si ngena ate Dibata. Adina ndarami, adina mencari dingen enda, adina kita merasa kehilangan, kita mencari, nge bage. Ya. Adina lit senta, keleng ateta senta ulih ta ncari. Bene, tentu sidarami. Ya. E maka, daramilah erta-erta Surga nina, berarti lit i jenda dua hal si penting kal i bas kita ndarami erta-erta Surga. Si pertama lebe e maka ada rasa rindu, lit ate keleng nandangi Dibata. Ate keleng akan firman Tuhan. Ate keleng nandangi persekutuan. Ya. Sebab i je banci sieteh dalanna, sidat carana uga kin ndarami erta Surga e. Ada kerinduan. Jenari merasa kehilangan kita adi kesempatenta guna beribadah, adi kesempatenta guna bersekutu enda ibuat i bas kita nari. E makana ndarami erta-erta Surga enda perlu ibutuhken rasa rindu, rasa keleng ate nandangi Dibata. E maka si peduaken e mekap rasa butuh. Ya, rasa butuh. Adi butuh kita sidarami. Ya. Adi butuh kita uang sekolah anak-anak, sidarami dahin guna ndatken uang sekolah. Adi butuh kita man, tentu si darami. Lanai banci kita dat pangan inemen. Butuh kita pakaian si darami carana. Nah, bage pe guna mencukupkan rasa butuh enda ndai, tentu kita harus berkomitmen. Ya, untuk memenuhi kebutuhan perlu komitmen. Komitmen guna erdahin alu tutus, komitmen guna berjuang, bersemangat. Ya, bage pe kerna Kata Dibata, kita butuh akan firman Tuhan. E makana komitmenta, ya, komitmenta e me kap kita patuh i bas persekutuan. Kita butuh, ya, kita butuh dan haus akan firman Tuhan. E maka kita berkomitmen dalanken peraten Dibata. Ya, dalanken peraten Dibata. Melala hal si banci menggoyahkan kita. I bas kita rindu, i bas kita butuh e pe, banci saja melala hal si menggoyahkan kita. Tapi enda me ia, perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Makana tantangan enda, adina i bas ayat 2 i bas Kolose ndai nina Rasul Paulus, bagi perkara doni versus erta-erta surga. Perkara dunia versus perkara rohani. Ya, uga enda, enda me si bertentangan si ijumpai bas kegeluhenta, uga kita ngala-ngalakenca. I Kolose berkembang pengajaran sesat. Pengajaran sesat si maksud e me kap si menggabungken mistik, peraturan Jahudi, tamana ka sitik filsafat Yunanina, bage pe masukkenna ka ajaran Kristenna. Pengajaran si bagenda rupana igabungken jadi sada seh makana turah sada pengajaran si mbaru si tuhu-tuhu ndauh i bas kebenaran firman Tuhan nari. Seh makana spiritualitas iukur oleh praktek keagamaan. Spiritualitas diukur oleh tampak luar seseorang. Enda me si ikritisi Rasul Paulus, ya. Janah nina enda me perkara-perkara doni. Perkara doni. Praktek si hanya terlihat dari luar saja. Ya, enda perkara doni. E makana perkara surga, perkara rohani, enda si uga enda. Enda si berpusat i bas Kristus. Berpusat i bas Kristus. Janah arah Ia me kita banci bersekutu, arah Ia me kita banci ndalanken firman Tuhan. Ya. E makana erta surga enda berarti kelengi Kristus sebagai Juru Selamatta. Erta surga enda berarti Yesus Kristus sebagai pusat kegeluhen beragamanta. Ya. Jadi lit dia dua i jenda hal si berbeda. Adi perkara doni, enda berarti kegeluhenta berpusat pada praktek-praktek keagamaan saja, hal-hal tampak luar. Tapi adi erta surga enda berarti kegeluhenta berpusat i bas Kristus. E maka perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, kita enggo ngaloken kemenangan i bas dosa nari. Enggo sirayaken enda i bas Paskahta. Lanai dosa si mengendaliken geluh, tetapi enggo Kristus. Lanai kita berpusat pada perkara-perkara doni yang hanya mementingkan tampak luar saja, hal-hal si banci ipoles. Ya, tapi kita enggo berpusat geluhta i bas Kristus, kegeluhen keberagamanta, kegeluhen sehari-harinta, enda kerina berpusat man Kristus saja. E maka kita pe dungna pagi, banci kita layak ndat bagin i bas kemulian Kristus e. E makana kita dalani geluhta berpusat ku bas Kristus saja. Ula kita berpusat ku bas pinakit, ula kita berpusat kepada kesulitan geluhta, ula kita berpusat kepada situasi si banci membuat kita lebih jauh dari Tuhan, tapi mari kita berpusat pada Kristus. Lanai kita mereken dirinta talu i bas perkara-perkara doni enda, tapi kita sibuk mencari perkara surga saja. E maka perpulungen Tuhan, Kita pe ikut muat bagin i bas perayaan GBKP, hari ulang tahun GBKP, sekaligus ka enda pe hari perayaan hari ulang tahun KAKR si pe-130-ken. E makana dalam kaitan hari ulang tahun KAKR enda, iajuk kami kita kerina sebagai orang tua, sebagai runggun gereja. Mari sibimbing anak-anakta guna ndarami bage pe ndatken erta surga. Bage pe sibimbing, siarahken ia guna erbahan Kristus jadi pusat kegeluhenna. Jenari sada persembahan lagu i bas kami nari man banta kerina, sekaligus ka pe enda sebagai hiburan man anak sekolah minggu kerina. Hidupku bukannya aku lagi. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku. Tetap sehat, tetap semangat kita beribadah man Tuhan Dibata.